kakak, dua, kekena, dengan dua, edung, lalala. Halo teman-teman, aku mau mainan Lego sama teman-teman, sama kakak. Dan Kikina bolong. Makanin apa? Makanin balung. Makanin permen. Makanin permen. Ayo Kikina copot. Isinya siapa yang copot? Kakak. Ini juga bolong giginya. Dede Kikina bolong. Anak-anak banyak makan permen. Ya sambil mainan. Ayo let's go mainan. Maaf, anak-anak. Kaira. Apa ini? Coba. Halo, Dede sama Buyung. Halo, saya lagi makan. Makan sama apa? Makan sama balado terong. Udah mau habis nih. Iya. Sama Buyung. Kakak mau sebelah sana makan sebelah sana. Buyung, kakak, dua, kekena, dengan dua, edung, lalala, kekena, dengan Sak. Lana nyanyinya ayo Yujana Yusa. Sini bikin sini dong bikinin dong. Aku juga bodoh. Giginya kakak. Oh. Udah biasa, udah empat kakak. Delika aku balik, Mayu Jaata bayar ke kampung. Jaata apung. Ya kampung biasa. Ayo Pak, jangan pasangnya. Bye bye. Okta namanya siapa? Nama Okta namanya Oktavian. Dan Okta Silvan oleh Oktavian Muhammad Arof. Okta pergi jalan. Tangan lagi ke sana. Okta namanya siapa? Itu kasih nama si permen. Tapi potong. Mainan tapi potong. Ada tulang. Mainannya ke sana dulu. Tapi yang nggak potong.